Yo, what's up guys? Ketemu lagi sama gua Sinop di game Free Fire Battleground. Seperti biasa gua bakalan push rank di solo ranked. Kali ini gua bakalan challenge memakai maksudnya goblok gimana sih ngomongnya ya? Kali ini gua bakalan challenge perangnya pakai shotgun only guys. Jadi gua bakalan pakai shotgun, nggak pakai AR, nggak pakai SMG. Yo, nggak usah banyak bacot, langsung aja diturun di pick. Oke, buat kalian yang belum subscribe channel gua, tolong di subscribe guys, karena subscribe kalian itu sangat berharga buat gua guys. Dan terima kasih buat kalian yang udah subscribe channel gua ini guys. Yuk langsung saja turun, dan satu ada yang mengikuti, dia turun di atas sepertinya guys. Oke pak, I see pak, gua tahu lu ada di atas pak. Astagfirullahaladzim. Nih P90 goblok nih. Tiap gua pakai ini harus aja nyekop anjing. Turun pak, jatuh lo di atas mulu pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan akhirnya gua memenangkan pertarungan ini guys. Hampir saja anjir. Helm lepas satu gua langsung pecah jir. Mantul, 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 mantul. Gua langsung dapat shotgun guys. Tinggal cari lagi satu shotgunnya guys. Gua kira bot anjir. Biasanya kan Ford itu suka bot gitu, karakter Ford itu biasanya bot gitu maksudnya, tapi ternyata bukan. Sepertinya tidak ada lagi musuh di sini. Kita langsung cari shotgun ke bawah guys. Tidak ada pergerakan-pergerakan yang mencurigakan di area sini. Ternyata pick sekarang sepi guys. Banyak ndok gaming, banyak player push ranked. Jadi mereka itu ngepush dengan cara ngendok guys. Tidak ada shotgun ternyata. Jadi kalian wajib memusnahkan player-player ndok gaming itu guys. Jadi kalau setiap kalian melihat ndok gaming itu wajib diras, karena kalau misalkan ngeras ndok gaming itu nggak akan ada perlawanan guys. Biasanya sih dia terkejut gitu kan, jadi dia hanya bisa terdiam dan terpaku. Oke guys, gua udah dapat shotgunnya, langsung saja kita cari musuh. Let's go. Tapi gua harus nyetok dulu darah, soalnya gua hanya memakai shotgun only. Hanya memakai shotgun dan tidak memakai AR. Jadi harus berbekal medkit banyak dan es kepal banyak guys. Apakah upgrade base? Oh, ternyata belum dipakai dan ternyata tidak ada yang kesini musuhnya guys, masih kosong. Tadi sih di pemindai pas turun ada 4 orang, tapi nggak tahu pada kemana ini. Kaleng-kaleng. Ternyata rumah ini belum di looting guys.
Oke, mantul kali dapat level 3. Dan ternyata danger, gua harus masuk lagi ke dalam. Gua takut anjir, soalnya gua pernah kena danger. Wah, cedot cedot gitu kan, langsung auto lobby anjir. Padahal cuma sekali itu geledeknya. Buah, tapi pas depan kepala gitu, depan muka. Buah, nggak ada toleransi anjing, langsung auto lobby gitu kan. Kecuali kalau misalkan main squad atau duo gitu, baru knock dulu gitu. Itu pun kalau misalkan jatuhnya sekali. Kalau misalkan pas jatuh kenok, jatuh lagi di depan, anjing mati udah lah. Tidak ada toleransi kalau masalah apa danger itu, boy. Oh, ternyata di sana ada satu, guys. Oke, langsung saja kita samparkan. Samperin Ajik, nah samparkan. Goblok sih. Ya. Oh, ternyata ada dua, di bawah satu. Oke, I see. Rupanya ini para anak gamer kayaknya nih. Deh, gimana sih? Kok ngilang si anjing, di mana sih? Wah, player misterius ini. Sepertinya dia langsung ke bawah tanah, guys. Menghilang begitu saja. Stepnya ada di bawah nih, guys. Sepertinya dia ada di bawah, guys. Oke. Sini Pak, naik Pak. Sini Pak. Pak. Assalamualaikum, Pak. Pak, naik Pak. Dan ternyata di belakang ada dua orang, guys, di rumah beton. Sepertinya dia sudah berperang. Oh, 3 orang, guys. Ini nih satu nih, ayat deh naik, ngapa naik? Ah, lama anjir. Sumpah lama kagak naik dia anjir. Tahu kali dia gue di atas. Idih, sumpah di mana sih itu orang? Wah, player aneh ini. Sumpah anjir, misterius ini player. Waduh, parah. Parah guys, sumpah parah guys, misterius guys dia guys. Ah, mendingan ngeras yang ono aja lah. Biarin. Bahaya gitu kan. Berhadapan dengan player misterius itu bahaya guys. Mending kita kasih dia free gitu. Kita ngeras yang sebelah sini saja guys. Dia udah ke bawah ternyata. Dia sudah lari ke bawah ternyata. Oke, I see, kamu masih di rumah itu. Sepertinya gua harus larak lirik ya. Harus lirik sana lirik sini dulu guys sebelum ngeras, soalnya gua nggak ada air ya kan. Jadi ngerasnya itu jangan pakai nafsu gitu, harus ngotak guys. Karena kalau misalkan salah ngeras udah gua is dead. Oke, sepertinya dia masih ada di dalam rumah guys. Kita harus loncat-loncat dulu. Soalnya Ndok Gaming tuh biasanya masang landmine guys. Ah, mati kau, Pak. Sedang apa kau di sini, Pak? Berlama-lama di dalam rumah kau ini. Mending kalau misalkan kau itu apa ya? Berdua sama seseorang gitu. Goblok. Gadot anjing. Iya, maksudnya ngobrol gitu kan, sharing, mabar gitu. Itu maksudnya, guys. Oke guys, sampai saat ini gua udah ngekill 2 orang dan sisanya tinggal 13 orang guys.
Ini gua dari tadi muter-muter area pick cuma dapet 2 guys. Kalian bisa lihat sendirilah pick sekarang gimana gitu, sepi banget guys. Banyak player racer. Oh, dan ternyata ada player apa itu namanya ya, player lagging. Ngelag dia guys. Ternyata diam tersipu malu. Oke, kita cek ke pemindai guys. Oh, dan ternyata ada 1 orang di sana. Oke guys, jangan berisik guys. Kita ikutin dia dari belakang guys. Ternyata dia belum mengetahui ada diriku di belakang. Oke guys, kita intilin dia. Intilin dia. Bahasa mana coba intil anjir. Ya, mati kau pak tanpa perlawanan. Kau mati begitu saja pak. Musuhnya tinggal 8 orang guys. Gua baru ngekill 4 anjir. Oh, ternyata ada yang menurunkan airdrop. Langsung saja kita samperin guys. Ternyata sudah ada yang ngeras guys. Wah, gua ketinggalan anjir. Ikutan dong. Hehe. Nonong boy. Wow, ternyata dia sudah tahu aku akan menyamperin. Sakit banget anjir. Pecah palanya pak, pecah. Kayaknya dia ngekill banyak pak, soalnya penonton gua langsung drastis naik, langsung 13.000 ya kan. Langsung naik 13 orang ya kan. Sepertinya dia player pro pak. Hampir ngekill gua tadi, untung aja shotgun guanya sakti guys. Dan ternyata dia kaya raya guys. Mantul kali ini lootingannya guys. Mantul. Oke guys, buat kalian yang belum subscribe channel ini cabe subscribe sekarang juga guys. Subscribe guys, karena subscribe kalian itu sangat berharga dan penting banget buat gua guys. Ada lagi 1 di sana. Dan di belakang ada kaleng-kaleng. Allahu Akbar, tebal banget itu guys. Oke guys, sampai saat ini gua udah ngekill 6 dan sisanya tinggal 4 orang. Wow, jumping anjay. Turun pak, turun. Dah bukannya turun lu mah. Ngapain coba mobil-mobilan. Oke guys, mulai kok sih, aduh. Oke guys, mudah-mudahan Sinob bisa buyah dengan memakai shotgun saja guys. Dan ternyata di depan ada yang berperang. Mari kita samperin guys. Ini kayaknya player yang pakai mobil tadi nih. Tapi mobilnya mana ya? Ternyata dia berlari guys. Tunggu sini pak, mau kemana lu pak? Ternyata dia sudah melihatku. Mati kau pak. Ngelempar apaan tadi pak? Lempar duit sini sama gua pak. Gua tangkep pak, yakin 100% pasti gua tangkep kalau lu ngelempar duit pak. Lumayan ya kan buat modal kawin.
Modal nikah maksudnya guys, bukan kawin. Eh, ternyata player mobil itu dia guys. Malah lari dia, goblok, gak Dota anjir. Oke guys, musuhnya tinggal dua guys, yang player mobil sama player mana lagi, di satu lagi guys, tinggal dua orang guys. Satu lagi yang di rumah. Dia lagi nembakin yang si player mobil itu guys. Oke guys, kita puterin dia guys lewat belakang guys. Udah di kill ternyata. Dia nggak dia nggak ngelihat kita guys. Dia nggak ngelihat gua guys. Oke guys, kita samperin. Let's go, let's go, let's go. Buya. Akhirnya gue bisa buyah di challenge shotgun only. Oke guys, mohon maaf jika videonya kurang menarik dan hibur kalian, karena memang kemampuan gue hanya segini. Thank you buat kalian yang udah nonton video ini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe guys, karena subscribe kalian itu sangat berharga. Gue Sinop pamit undur diri dulu. Sampai ketemu di next video. Bye bye.